No nii, täna oleme siis siia tulnud seadistama ühte masinat, mis peaaegu käivitub, aga veel ei hoia tühikäiku ja nikerdab ja turbo on ka peal. Masin siukene vanakooli pill, võite arvata, mis pill on. Ma pakun, et Ford Sierra. Ma ei tea, kas on Sierra, võib-olla Scorpa. Tegelikult jah, Ford Sierra, aga ei ole Sierra mootoriga, on mingi teise Fordi mootoriga. Uuem mootor, mille kohta öeldakse Duratec, 2 liitrit ja siis on hullult palju pisiasju ümber tehtud. Näiteks siis, miks ta seadistamist vajab, on ka see, et lõppkokkuvõttes on emu aju siia pandud. Turbo on külge pandud, see on kõige suurem asi. Originaalis see mootor on ikkagi vabalt hingav, aga siia on pandud turbo külge. Turbo ei ole väga suur, kõik modifikatsioonid asjad on siin ise custom made. Kõige keerulisem asi ilmselt selle mootori puhul on see, et ta on algselt esiveolise auto pealt, aga praegu on ta tagaveolise Sierra peal. Sierra on ikkagi tagaveoline, kui sa ei teadnud. Ja seetõttu on tehtud siia siuke custom siis sidurikoda, mille külge käib Sierra käigueest. Sierra käigueest. Üks lahedamaid või silmapaistvanud asja on see, et jahutussüsteem näiteks, kuna ta on esiveolise auto pealt, sealt tagant tuleb nüüd ettepoole tulla siukse toruga. Ja samuti on tehtud siis väljalaskekollektor ja ka sisselaskekollektor on tehtud ise, mis on võib-olla isegi natuke ebatavaline selles mõttes, et üldjuhul ei ole võib-olla sisselaskekollektorit vaja muuta selleks, et turbokat teha. Roolivõimupump jäi sisselaskekollektorile ette, et teeme uue sisselaskekollektori, aga siis vist ikkagi jäi roolivõimupump ette, et tehti uus sisselaskekollektor ja ühtlasi roolivõim tehti ka ümber. Et roolivõim on elektriline üldse, eraldseisev süsteem. Kuule, siin on veel asju, mis on modifitseeritud. Ühesõnaga, mootori sisu poolest on siin pandud Mazda turboka kolvid. Kolvi läbimõõt on 87,5 mm. Kuuler on viisakas. Nähtavasti on ka kütusesüsteem tehtud ise uus ümber uue latiga. Flex Fuel andur on meil vahel, Carter on Ford Rangeri oma. Põhimõtteliselt jah, kuna mootor on esiveolise pealt, see on nagu põhitrikk, et siis on ümber tulnud teha nii roolivõim, sisselaskekollektor, jahutussüsteem kui Carter, kui sidurikoda ja ilmselt nipet-näpet veel. Ja sellest on ilmselt kogu see projekt nagu suurel määral sukseks, mitte lihtsaks swapiks nagu kujunenud. Aga jah, lähme vaatame, kas saame masina nagu sõitma ka ja võib-olla isegi Sierra teeb ketsi, nagu vanasti 74 kilovatiga. Accused of rape and perversion, theft, narcotics and violence. Seda masinat olete taustakaadrites näinud enne ja pärast ja näitame võib-olla veel, et siin on juba siis teine V6 mootor vahel ja esimesega juhtus niimoodi, et saale läks katki vist ja nüüd teisega juhtus umbes midagi sarnast, et siuke Buy Ford, Fix Daily, aga subscribe'ige, siis paneme tööle. Seekord jälle. Oota, vaata, mis Sierras sai ka. Lähen vaatame praegu. No nii, peab rongiga koju minema, vist suht siuke kehvake jäi või? Kuule jah, praegu ei saanud väga hea, et seis jäi üsna hapu. Kuidagi lahja jäi. 0,6 atmosfääri on ainult ülerõhku, juurde ei tulnud. Miski pärast, kas mingi klapp on valesti või siis on wastegate ei toimi või mingi siuke probleem. Ja proovime, kas ta monomähkurina praegu ikka ketsi teeb. Tuleb välja, et jõud oli siiski piisavalt, et pool telgi ära lõhkuda.
no väga hea, piirajast see sai vähemasti. jah. No aga siinkohal ongi vist hea lõpetada ja eks näeme teine kord. Kõik Fordid on katki, lähme koju ära. Aga meil on teile lohutusauhind, et ärge muretsege. Fordi garaažis Fordi jätkub. Fordi jagub ja ka sõitvaid Fordi jagub ja ketsi tegivaid. Ja see on muideks ka Cosworth või? On või? See on Cosworth. Ja see on V6 ka. V6, nii et kõik on hästi. Vaadake ja nautige. Näeme järgmine kord.